Dwi'n meddwl dwi'n gwario tua 4 i 6 awr ar ffôn fi yn ddyddiol. Surely di hwnna methu fod yn iawn? Deitha ni fideo? 14 awr a 29 munud. Daily average? Wel, mae'n deud ddoe. Enw i di Chenai Chikanza, dwi'n 16 oed a dwi'n actio Beca ar Rownd. Ti mor gullible, dos i ffeindio gosip arall. Tydio ddim yn gyfrinach bod pobl oed fi yn licio ffôns nhw. Gyda 96% o blant rhwng 12 a 15 yn berchen ar smartphone, mae rhieni yn poeni am yr effeithiau mae ffona a cyfryngau cymdeithasol yn gael ar eu plant. Ac mae mwy a mwy o alw am ban llwyr ar smartphones mewn ysgolion yng Nghymru. Felly, dros y 5 diwrnod nesaf, dwi'n mynd i beidio defnyddio fy ffôn i weld os mae ffona symudol yn beth positif neu negyddol i bobl ifanc. A dwi'n dechrau poeni am sy'n hynny. Ffôn yn y bocs o'n yn y bodys. Dwi'n mwy nervous o'n bod fi'n dal y bocs. Dwi'n meddwl peth mwyaf heriol fydd bod fyddai'n methu siarad i ffrindiau fi. Dwi'n meddwl eitha roed chance i fi just clirio pen fi a just gael amser i fi fy hun. Helo, heddiw ydy diwrnod gyntaf heb y ffôn, ac ar y funud mae bron iawn yn 9:30, a hwn ydy'r ffôn dwi efo. Dwi'n wedi teimlo'n rhy ddrwg heddiw. Dwi wedi teimlo chydig bach yn ynysig achos bod fi methu siarad efo neb. O'n i'n eistedd yn y common room gyna, o'n i yna ben fy hun, ac o'n i'n gwybod be i wneud efo fy hun, achos sy'n i fel arfer yn mynd ar ffôn fi. Ia, diwrnod un ar y funud, yn mynd yn dda, ac dwi'n teimlo'n dda ar y funud. I helpu fi efo'r arbrawf yma, mae'r disgyblion chweched dosbarth yma o ysgol gyfun Llangefni wedi mynd 5 diwrnod heb defnyddio Instagram a TikTok. O'n i'n sbio'r total screen time fi o sos dweitha, a oedd e fatha bron i 2 diwrnod ar fatha ffôn fi, ac oedd hynna'n sioc. So, sut ydych chi gyd i ffeindio fo? Dwi'n meddwl nes i ffeindio fo'n haws tu ar y cychwyn, achos oedd gana fi mwy o bethau i wneud, beth oedd gana fi rhestr o bethau i wylio ar y teledu, a oedd gana fi lyfrau i ddarllen. Ond fel mae'r dyddiad di mynd yn ei blaena, mae gana fi lai o bethau i wneud. O'n i'n meddwl i stryglo o'r cychwyn, achos ni'n gwybod beth i wneud heb ffôn fi. Achos o'n i'n mynd ar Instagram, eitha dwi'n gael mynd ar hwn. Da chi'n gwybod beth i screen time, sgwyd? Dwi'n eisiau gyfan efo. Dwi'n fatha 5 awr ys hwnna nhw. Ia, 2 awr nes i news ys yma. Da chi'n gwybod ydy bod wagwa? O, lot fwy pobl ti. Dwi'n meddwl 6 awr y diwrnod. Ia, 7 awr dwi fel arfer. Dwi'n meddwl da ni allan trio bethau cyfiawnhau defnydd ni o ffona symudol hefyd. O'n i'n gweld o'n reit anodd oherwydd o'n i'n teimlo chydig o FOMO. Dwi'n definitely teimlo FOMO fyd, achos mae pobl yn siarad am pethau a ti heb gweld nhw'na. A mae fatha, eistedd yn common room, mae pob arall ar ffôns nhw, a ti jyst yna, neu di byd, a ti check a sgwrs efo nhw, a ma'n ystod ar ffôn nhw, a ti jyst teimlo bach yn unig. Dwi gan o cered i ysgol rwan, ac dyma o beth arall sy'n od, achos sy'n i fel arfer efo AirPods fi fewn, neu ar ffôn fi, yn enwedig gan bod fi'n cerad ben fy hun. Ond bod fi heb, mae hynna'n... Mae jyst yn teimlo'n od wneud, a bod rai fi jyst bod yn fwy presennol. Ac hefyd, bore yma eisiau gael mwy o traffaith codi. A dwi'n meddwl hynna achos bod fi fel arfer efo rŵtin o mynd ar ffôn fi, a bod fi methu bore yma. So ni'n gweld hynna'n od. Dwi wedi bod yn siarad efo ffrindiau fi, a di lot nhw'n meddwl sy'n nhw'n gallu neud o, a ma'n dweud ma'n meddwl sy'n un o'r pethau gweitha sy'n nhw'n gallu neud. Dwi'n meddwl, mwyaf dwi isio ffôn fi ydy pryd dwi fatha o amgylch pobl ar ffôns nhw. Fatha bod o'n i'n ysgol, gyffrindiau fi ar ffôns nhw, o'n i'n mynd i ystod ffôn fi, yn eitha, diolch yna. A un o ffrindiau fi cwyno ddoe, oedd eitha mae ffôn fi am marw ar 20%, o'n eitha dwi heb ffôn fi o gwbl. Dim fi meddwl fi. Da ni'n gweld lot o bwlio, da ni'n gweld lot o trauma sy'n cael ei gwneud trwy bwlio. Dwi'n dod yn bwlio cael ei ffilmio yn fyw weithiau, yn cael ei bwlio yn gyfforol, yn rhywiol. Rhwng Mawrth 2019 a Mawrth 2020, cafodd dros 760,000 o blant rhwng 10 a 15 oed ym Mhrydain ei bwlio ar-lein. Mae niferoedd y plant sy'n dioddef o bwlio ar-lein yn dal i gynyddu. Dwi'n meddwl bod bwlio ar-lein yn un peth mawr. A dwi'n meddwl bod lefelau bwlio ar-lein wedi cynyddu yn fwy ddiweddar fel yma
defnyddio cyfryngau cymdeithasol di cynyddu rhwng pobl sydd yn ifanc. Da ni hefyd yn gweld, ac yn ofyn, pobl ifanc dros fi yn dwi'n dweud, os ydych chi ddechrau hynna'n ei feidio, beth ych chi'n fanna. Ond eisiau ddechrau hynna achos bod fi wedi gweld o'r Instagram. Rhwng Ebrill a Mehefin 2024, ym Mhrydain roedd na gynnydd o 61% yn y nifer o blant oedd yn hynna'n niweidio, o gymharu gyda'r un cyfnod yn 2023. Mae lot yn meddwl bod smartphones a'r cyfryngau cymdeithasol yn chwarae rhan yn y cynnydd yma. Heddiw ydy diwrnod 3 o fod heb y ffôn, felly dwi hanner ffordd trwy'r arbrawf. Dwi yn dechrau methu ffôn fi erbyn wan. Dwi hefyd yn teimlo bod fi'n disgyn i gysgu'n lot fastach. Dwi'n teimlo'n well yn ddeffro'n bora. Dwi'n teimlo dwi wedi dysgu lot am fy hun a bod fi'n gallu delio heb fo. Sut ti'n teimlo ta ti'n gweld fi'n ystod yr arbrawf ma? O, ti'n iawn, ond ti'n meddwl gymaint i'n neud na gwt. Ti'n meddwl pobl i ffonio ar FaceTime trwy'r llofft pan ti ar ffôn efo'r genod. Mae bach yn od, gwch ti mor ddistaw i'm trwy'n dod o'na, ti'n istal o'r fama fo ni lot mwy sy'n neis i ni. Dwi'n deud dwi'n reit relax heb ddo fo. Fatha dwi'n gwybod poeni am checio fo, dyna sydd dwi wedi bod yn teimlo. Ond da ni wedi bod yn deitha chdi ti'n mynd i'r ysgol, ti'n dod adra, di wneud plania, os ti'n neud rhywbeth, ti'n gofyn neud y plania yn ysgol. Mae hynna'n hollol normal i ni, pan oedden ni'n tyfu fyny. O chdi'n cael iwsio ffôn, da chi'n gwybod dim o hynna na, mae ffôn gyda chdi os o'ch di maint. 11, cyn mynd i ysgol mawr. Ynddi, bwy'n 6. Ynddi. Dy fywyd di yn y ffôn na. Ynddi? Ynddi. Ynddi. Ond ti'n ffonio fi a lloff, dwyt, neu tecsio fi, dwyt? Ynddo, ydw gorfod o lawr on. Neu di wneud hyn, ti'n gofod dod lawr on. Be di'r peth gweitha sa chdi'n deud o'r broses hyd yn hyn? Mae fatha bod gyda chdi neb, bod chdi'n unig blentyn a ti'n licio hynna. Mae'n unnerving, really. Dyna chdi'n unig a methu cael y contact yna. A mond wsos ydy hyn. Dwi'n meddwl pobl yn sylwi weithiau y rei o'r positif sy'n i gael ffôn. Oes. Fatha bod fi'n gallu siarad i ffrind i fi drwy'r adag. Dwi'n neud gwallt fi ar ffôn fy nhw, neu make-up fi, a jyst siarad fy nhw drwy'r adag. A swn i'n methu byw ebyn fi, peth o'n adwy ddeud, ond dwi'n meddwl, fyswn i wan, mae bob dim yn efo banc, pres fi, e-bost, just pob dim yn di. So well gen i chdi fi heb ffôn fi, ta fi efo ffôn fi? Efo dy ffôn. A ti'n unig blentyn, a mae wsos yma yn anodd cos dy ffrindiau di, ydy dy fywyd di. A dy gneitherod bach hefyd, ti'n potio'n efo nhw lot, maen nhw'n ysgol gynradd a maen nhw'n licio gyrru rhyw bethau dydy a cael sport efo chdi, maen licio meddwl beth mae cneithar mawr nhw feddwl. Mae'n siŵr bod nhw'n methu dall pan ti'n mynd atab nhw wsos yma, a ddim yn mynd siŵr dy bethau efo nhw. So, na, swn i'n eisiau chdi wneud hyn eto de. Heddiw ydy diwrnod 4 o'r arbrawf, a swn i'n deud yn sicr heddiw dwi'n teimlo bod fi'n methu ffôn fi lot mwy, swn i'n licio gael o'n ôl. A jyst am ryw reswm drwy dydd heddiw dwi wedi bod isio mynd ar ffôn fi, yn wedi yn ysgol yn gweld pobl eraill ar ffôn nhw. Ia, dwi'n reid prwyddo hyn o ffordd dwi wedi bod heb fy ffôn. Ti'n teimlo bod chdi angen ffôn chdi efo chdi drwy'r adag, a dwi wedi dod i sylwi bod fi rili ddim. Ond ia, fysa bod yn neis gael o'n ôl erbyn wan. O'r diwedd, mae hi'n diwrnod 5 a dwi wedi dod i gael ffôn fi nôl o'r bocs. Bod fi wedi bod yn teimlo'n eitha relaxed a peaceful, mae wedi bod yn 5 diwrnod anodd. Dwi wedi teimlo'n hollol disconnected o'r wrth pob, a swn i'n licio ffôn fi nôl mwyn cael siarad efo fy ffrindiau a fy cyfnillerod bach. Dwi'n edrych ymlaen i beidio teimlo mor unig. Dwi'n gwybod os ni'n gallu neud wsos arall, ond dwi'n meddwl dwi'n trio mynd anna fo'n llai. So i'n teimlo mewn conversations jyst yn siarad efo mam fi'n car, o'n i lot fwy presennol, neu pryd o'n i gwario amser fy ffrindiau fi, o'n i lot fwy presennol fy beth yn mynd mlaen ac yn yr sgwrs. Dwi wedi bod yn teimlo bod fi'n cysgu lot gwell, ond mae deffro yn y bore wedi fod yn odd achos bod fi fel arfer yn mynd i ystym ffôn fi. A dyma'r thing ydi dwi'n methu snwsio mam chwaith na, so... Dwi'n sort of gorfod deffro. Oh my god. Na chdi? Dwi fo 161 Snapchat notifications. Dwi'n teimlo reit hapus bod fi'n ffôn fi nôl, a jyst bod fi'n gallu atab pobl fatha normal. Dwi'n gobeithio na iwsio fo llai, a dwi am trio iwsio fo llai, ond ia, dwi'n gwybod.